Mir sinn e klenge Commerce an ech sinn déi Generatioun, déi net mam Internet opgewuess ass. Dat heescht, ech ka ganz, ganz gutt mam Internet ëmgoen, dat ass nit de Problem, mee esou e Programm installéieren op eege Fauscht an op eege Käschten, dat ass kaum méiglech. Mir hunn am Domino schonn ëmmer Loscht gehat eng Websäit ze maachen, e Webshop ze hunn, mee leider fir esou e klengen Indépendant ass dat alleng schwéier méiglech. Den Online-Shopping ass e Phänomen, deen ëmmer méi grouss gëtt. 90 Prozent vun de Lëtzebuerger maachen dat reegelméisseg, awer nëmmen 10 Prozent vun de Buttiker hei zu Lëtzebuerg hunn och en Online-Shop. Dofir war meng Iddi déi, fir eben eng national Plattform ze maachen, wou all Buttek kann drop goen, seng Produite kann online presentéieren an de Client se awer och kann kafen. Mer gesinn, datt effektiv eng grouss Diskrepanz gëtt zu Lëtzebuerg tëscht engersäits de ville Konsumenten, déi ganz gutt eens gi mat den Outils digitauxen an och iwwer E-Commerce akafen, iwwer den elektroneschen Handel, an op där aner Säit awer vill Commerçanten, déi nach net prett sinn. An ech mengen, de Let's Shop, dee soll hëllefen, déi Diskrepanz zouzemaachen. D'CLC huet mat der Regierung a mat der Chambre de Commerce zesummen e Pakt pro Commerce ënnerschriwwen an an deem Pakt pro Commerce ass ee vu 5 Punkten d'Digitalisatioun. Mir wëssen, datt hei zu Lëtzebuerg vläicht e ganz grousse Retard ass, wat de Commerce ubelaangt. Dat wollte mer zesummen änneren an dofir hu mer déi Plattform Let's Shop kreéiert, déi wierklech elo all Commerçant d'Méiglechkeet gëtt, fir e ganz klenge Präis eng Vitrine um World Wide Web ze hunn. D'Zäiten hunn e bëssen geännert. Et sinn eng ganz Rei Leit, déi eben iwwert Internet wëlle bestellen. A mir wollte vun Ufank un hei derbei sinn, well mer iwwerzeegt sinn, datt et eisem Commerce, de Geschäftsleit d'Méiglechkeet gëtt, och deene vläicht méi klengen, fir sech eben deenen neie Gegebenheete vum Client besser unzepassen. Et war mer wichteg, dass mer wierklech jidderee géife mat abannen. Et ginn och nach ganz vill Lëtzebuerger, déi ëmmer erëm op déi selwecht Plazen akafe ginn a vläicht guer net wëssen, wéi eng flott Produiten a wéi eng flott Buttiker et am Land an anere Stied gëtt. Duerfir war et wichteg, och déi grouss Partner derbei ze hunn, sief dat d'Gemengen, sief dat awer natierlech och eng Chambre de Commerce, eng CLC. Wéi mer viru méi wéi engem Joer vum Wirtschaftsministère d'Invitatioun kritt hunn, fir dee Projet Matzemaachen war et fir eis eng Evidenz, well Diddeleng awer keen onwichtege Stadkär huet, wou och Noversuergung ass, wou och den Eenzelhandel ass a wou mer och als Gemeng eng Rei Projeten hunn, fir de Stadkär opzewäerten. Mir hunn nach vill kleng an och mëttelgrouss Commercen an der Stad. Déi hunn awer eng ganz grouss Konkurrenz en face vun deene groussen Enseignen, déi online present sinn. Hei kënne si och online present sinn, si si visibel. Kënnt Dir Produiten do online verkafen, mee net nëmmen, et gëtt och nach ëmmer d'Méiglechkeet fir de Client online eppes ze bestellen an awer an d'Stad eranzekommen an net de Kontakt ze verléieren, och mam Commerçant. Majo, Miersch huet ganz vill Geschäftsleit an dee Projet vum Letzshop fannen ech, deen ass immens gutt, deen ass kostengünstig an ech mengen do kann all Geschäftsmann, deen dat do iwwerhaapt net kéint leeschten, do matmaachen. Dofir war d'Gemeng direkt bereet, fir dat mat mat der Union commerciale, fir dee Projet matzedroen. An enger Gemeng ass et wichteg, datt d'Bierger och d'Méiglechkeet hunn, fir kënnen anzekafen. An et ass ganz wichteg, datt d'Geschäfter sech kënne virunentwéckelen. An Let's Shop ass d'Méiglechkeet, fir net nëmmen deene lokale Leit hir Produkter ze proposéieren, mee fir och sech méi wäit opzemaachen. Et ass eng zousätzlech Vitrinn, eng zousätzlech Dier, fir nei Clienten derbei ze kréien. Wann ech elo Dikrech kucken, da gesinn ech, datt de Client geziilt ka gesinn, vun doheem aus, wat fir eng Produiten an der Promotioun sinn, wat fir eng Produiten, déi geziilt sicht, déi en interesséiert, disponibel sinn. Et ass also eng digital Vernetzung vun doheem mat der Geschäftswelt. Den éischte groussen Avantage, géing ech soen, dat ass déi perséinlech Berodung, déi een hei um Terrain kritt vu lokale Professionellen, dat heescht, déi mat der Hand huelen. Dat ass jo wichteg fir déi méi kleng Commerçanten. Dat Zweet, géing ech soen, dat ass effektiv de finanziellen Aspect an d'Tariffstruktur. Et gi keng Kommissiounen hei ze bezuele fir de Commerçant, wéi dat zum Beispill op auslänneschen, internationalen Plattformen de Fall wier. De Commerçant muss just déi 500 Euro pro Joer bezuelen. Mir hëllefen de Commerçante fir online ze kommen, andeems mer éischtens emol eng Ekipp hunn, déi dediéiert ass fir de Commerçanten ze hëllefen, eng Lëtzebuerger Ekipp, déi zu Lëtzebuerg installéiert ass, mat enger Telefonsnummer, wou een eis ëmmer kann erreechen. Dann ass et och esou, datt de Site selwer technesch esou. programméiert gouf, dass en immens einfach ze handhaben ass fir d'Commerçanten. Déi Produite si séier drop, d'Fotoe gëtt vun eis en charge geholl. E groussen Avantage fir e Commerçant wéi ons, dat ass, dass mer eigentlech mat aner Lëtzebuerger Commerçanten op enger gemeinsamer Plattform sinn. Dat heescht, een, dee wierklech hei zu Lëtzebuerg seet, ech wëll meng Saachen zu Lëtzebuerg kafen, dee fënnt och ons op där Plattform, während e soss misst speziell op onsen Internetsite kommen. Mir wëllen de Client wierklech domadder e flotten Avantage bidden, dass en net méi muss mat deene groussen Tuten a Päck duerch d'Stad lafen, mee dass en sech einfach déi méi sperreg Saache kann heem liwwere loossen. Mir bleiwen no beim Client. Mir sinn nit wéi déi grouss Plattformen, wou een uklickt eemol a wann et nit gutt ass, schécken ech et zréck. Mir kënnen zousätzlech ganz no a ganz séier reagéieren an dem Client méi Informatioune ginn, e bessere Service bidden, wéi eben halt déi ganz, ganz grouss Plattformen. An dat soll och de But sinn. Ech mengen, et muss een d'Leit erëm eng Kéier dofir motivéieren, bei den Eenzelhandel akafen ze goen, an dofir ass déi Plattform hei ideal. Ech erhoffen mir ganz kloer, datt munchen Eenzelhandel erëm besser geet, respektiv datt mer verschidde Leerstänn, déi mer och zu Iechternach hunn, datt mer déi erëm gefëllt kréien. Et sinn zwou Hoffnungen, déi ee mat deem do Projet ka verbannen. Engersäits, datt en de Geschäftsleit ënnert d'Äerm gräift, wou mer jo alleguer wëssen, datt se awer a Schwierigkeete sinn, an anerersäits, wann ech dat emol um Niveau vun der Stad Wolz kucken, datt ebe fir d'Bierger en Angebot sur place bleift an datt ech och a menger Stad, a mengem, a menger Uertschaft doheem kann akafen a mech net ëmmer muss an den Auto setzen. Ee vun de wichtegsten Argumenter fir d'Stad Gréiwemaacher bei Letzshop matzemaachen, war d'Vermaartung och vun de regionale Produkter. Als Wäistad si mer natierlech houfreg eng Rei Wënzerbetriber ze hunn. Deene gëtt elo d'Méiglechkeet ginn, hir Wäiner, hir Crémanten kënnen iwwert déi Plattform do ze vermaarten. Et bréngt hinnen natierlech och vill méi e grousse Bekanntheetsgrad iwwert déi Plattform. Et mierkt een, datt de Lëtzebuerger Client och gären zu Lëtzebuerg akeeft, gäre regional keeft, kann dat awer net, wann e bei engem groussen Anbieter ass, deen international täteg ass. Hei kritt en e Package vu Lëtzebuerger Geschäfter, mat Chance och nach mat Lëtzebuerger Produkter, an e ka vergläichen, e weess wou e geet, e léiert domatter och eng Offer kennen, déi e bis elo net konnt kennen. De Client decidéiert haut am Fong geholl duerch den Akaf vu senge Wueren an awer och duerch déi Plaz, wou en déi selwecht Wuere keeft, well e ka se iwwerall op der Welt kafen an e ka se heem geliwwert kréien, mee e ka se awer och bei Geschäftsleit, déi an eiser Regioun eng bedeitend Roll spillen, déi Aarbechtsplazen assuréieren, e ka se och do kafen. An dat erwaarden ech mer e bëssen hei, datt dee Lien do tëschent dem Client an dem lokale Commerçant gestäerkt gëtt. Mir hunn eng ganz gutt Startpositioun, a wann och d'Plattform bis online ass an och d'Leit wierklech mierken, wa se op d'Plattform ginn, wat een do vun Avantagen huet, engersäits als Client respektiv als Geschäftsmann, Geschäftsfra, mengen ech, ass dat heiten e Projet, deen immens vill Potenzial huet, fir weider ausgebaut ze ginn. Also et wier jo ze hoffen, dass herno jidderee géif op déi Plattform goen. Fir mech ass et wierklech wichteg ze weisen, wéi eng Diversitéit dass mer hunn an eiser Offer vum Commerce an dass mer awer grad esou wichteg, dass een eeben den Accent kann heimadder leeën op eis Stied. An dat geet natierlech Hand an Hand mam Eenzelhandel, dee sech heimadder och säin Iwwerliewe séchert.